Veer laote dich neet in de steek. Wen zaoterdigs de sjool oetgóng, dan veegde veer nao heem. Veer kroge dan ing boteram, ing doebele mit zeem. De mam die waor ós wermens kwiet, mer wós neet wo 't ging. Zie hoort waal wie de ganse kluur 'tzelfde leedje zóng. Gank mit d'r ónbezin, gank mit d'r ónbezin. Dan zètte veer ós dao gemeutlik op ein bank. Kort aan 't hertekamp, bie die kapotte lamp. Dat is ein plaats, die waor d'r pap al good bekand. Wen 't mit ein 15, 16 jaor 't had get vosjer tiekt, dan weerd d'r renbaan róndgeveeg, bis dat e maedje kiekt. En hou mit 'm verlege dan drei rundes ach ein erm. Dan zuchde me ins deep en vroog dat leefste priekewerm. Gank mit d'r ónbezin, gank mit d'r ónbezin. Dan zètte veer ós dao gemeutlik op ein bank. Kort aan 't hertekamp, bie die kapotte lamp. Dat is ein plaats, die waor d'r pap al good bekand. Wen 't dan van vrieje trouwe kunt en mennig jäörke werns d'r kingerzege grutter makt, dan weerd 't laeve ernst. Mer zóndigs punt d'r pap de mam en kniep d'r veur de spas. Hae zeet: "Kóm doch de kinger aan en zingt mit Vosje Bas." Gank mit d'r ónbezin, gank mit d'r ónbezin. Dan zètte veer ós dao gemeutlik op ein bank. Kort aan 't hertekamp, bie die kapotte lamp. Dat is ein plaats, die waor d'r pap al good bekand. Wen 't dan mit 70, 80 jaor 't had is oetgebroesd, de kinger good getrouwd zint en 't leeg weerd in ein hoes, dan zeet de mam: "Veer gaon ins zieë of dao die bank nog steet." "Jao," zeet d'r pap, "en of die lamp 't ummer nog neet deet." Gank mit d'r ónbezin, gank mit d'r ónbezin. Dan zètte veer ós dao gemeutlik op ein bank. Kort aan 't hertekamp, bie die kapotte lamp. Dat is ein plaats, die waor d'r pap al good bekand. Kort aan 't hertekamp, bie die kapotte lamp. Dat is ein plaats, die waor d'r pap al good bekand. D'r Ónbesj natuurlik van Wiel Knipa, zieliger.